Bono toche ase ogotabwatu gechikura. Narorire abantu bagoteba bagusimba serious gotabwate kura. Chikura echi chikobwatwa I think nchiri chiabantu benyarete. Yes. Kwa mfano bantu batala bata chikura na abana bande barwete chiskuru chenzi. Kwa mfano muna baona omuntu gutaite kubwate kura kurubeno. Uikara ali gisiringi 400. Ose 300 chiko muikie town. Chikure chiga igo chiko bwatwa IBC headquarters. Uikori nega ali kuru Nyantrogo. Gose piki asatambi. Gose piki mpaka Bosongo gaiga. Nando irane. Igo ntogo teba nga chikura nchira bwatwa nukuri yenchira nga na kituranyale IBC abaite nonyi mobile. Bantu bachiku baende gose Nyantrogo. Baende gose rigena. Ko reduce a transport. Yeah, true. Kiagera bune tondo ya kongirega. Umwana tago sawa mwiguri nganga siringi 400. Chikubwatire kure town. Iko etana pweyegere inse tindukora umwara bantu ngagotabwata because igere more expensive. Abande mbaganyete riri chikura chiko chikubwatu bana kerige tuo babwate lakini tandate gukwana n'abateneri bari bakubwata chikura tuirere abantu ebinyoro. Intu n'abagambi gose n'aba assistant chief basanchi bategu na intwe buna bantu bako baibeno tubwaterane onye ne ward etangaserunga itukogete abantu IBC ngo etabale mobile babwati abantu igo challenge nerero totarara etana pembe yoko bwatu nandite tweboringa ninki yakogera chikora chitara bwatu lakini nano kunyote abantu ngarende kogoti bwata chikura na intuntu bwate ntosemereti Mheshimiwa Matiang'i Jumutu kubulale kero president tomubwate sintoko mubwate mahokamas echikura igorende abana namunya gotera amagoro tukunya kurigiria njiranga na kitokora kosenebe mobile yake ko reduce expenditure yoko bwata chikura komenta nayo na bande bakolera bande ebibande. Yes. Ibande biro internet anto babwatwe ibande atareka nande asekura. Na bane bara babwate ibande byakire bire cyo bisiche ibande atarachikoya. Na barabuna bono nagamba no mo bisotenete ibande aba assistant chief bate bigu bayire ibande none jobs cyabo kiri cyanka bamanyita abantu banyahore ibibande egera abantu tuwe bange atsensegire mutu.